Athuganirwa bairi ba wamba ni bakinyithitwe kotine ya Chuka na maitia ja kugwatikana na into bia wamba nyuma yabo gutira kuthomerwa nthitango iu ntuku ya igoro. Into bibi ni amwe na thimu, kinanda na kompyuta. Aria bairi baba na mariitwa Brian Mutuma na Austin Otieno barekeretwe na mbondi ya mung'ana jwa 100,000 o muntu guti mbecha baribari. Igamba riri nandi rikathikirwa tariki 19 cia mweri uju. Kuuma nthingone cia koti ni mwandiki wetu wa nteto Samuel Gaishima. Why don't I just, Brian Mutuma na Austin Otieno bathitangitwe na kugwatikana bari na into bia kwiwa, bira bingi biabio ibia akari ba ntere cia Ndagani, Kahawa, Kibumbu na Kiang'ondu mucii wa Chuka. Brian athitangitwe na nthitango ciiri cia wamba bubu, ara nwe mucore wake Austin athitangitwe na nthitango mugwanja cia wamba bwa thimu, laptop na subwoofer, into bira ibia antu mwanya mwanya. Kwa pamoja, mliiba simu moja ya rununu, mobile phone, aina ya Tecno Camon 12 Pro, yenye thamani ya shilingi 17,000, mali ya Dennis Murwa Mwendwa. Kweli ama si ukweli? Si ukweli. Shtaka la tatu ambalo ni la Austin Otieno peke yake ni shtaka la uvunjaji wa nyumba na kuiba kinyume na sheria. Tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu, Kahawa area, Kiang'ondu location, Tharaka Nithi County, ulivunja jengo moja ya Perry Mason ukiwa na nia ya kuiba, na ukaiba ndani yake simu moja ya rununu aina ya Tecno, laptop na laptop, Dell laptop na woofer aina ya phone na mobile phone aina ya Ola yenye thamani ya shilingi 121,000, 121,000, mali ya Perry Mason. Kweli ama si ukweli, Austin Otieno? Not. Amwe na nthitango ino mugwanja, Austin aririkana kugwatikana ari na into bingi kathumba bira kinya bio bikuthuganirua ibia wamba, indi bitionete muntu wa kuuga ibiake. Tarehe 1 mwezi Aprili mwaka huu, Kiang'ondu location, huku Tharaka Nithi County, ulipatikana na mali ambayo imewekwa na afisa anaitwa APC Elvis Biwott. Mali hiyo ambayo alipata kwako, ambayo ni laptop Lenovo, laptop HP 3, laptop HP Elite 4, mobile phone aina ya Tecno Spark 7P, simu mbili za mkononi, mali hiyo yote ikiwa inashukiwa ni mali ya kuibiwa. Bairi baba ibareganite na nthitango ino, ara mugambithania Njoki Kahara aathanite barekerue na bondi ya ciringi 100,000 wa kira umwe, itari na bail ya mbia baribari. Igamba riri ndi rikagwetwa tariki 20 mweri uju. Kiri igamba ringi mwanya na riri, Austin athitangitwe na kugwata kwa inya mwekuru umwe ntere cia Ndagani Chuka. Ikiwa tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu, huko Ndagani sub-location, Ndagani location, Meru sub-county, Tharaka Nithi County, kimakusudi ulimbaka mwanamke mzima kinyume na sheria. Kweli ama si ukweli? Na ukitumia vitisho. Kweli ama si ukweli? Si ukweli. Igambani wa riri, Austin athitangitwe na kubunjia nyomba ya mwekuru umwe ntere wa inu cia Ndagani ruuni rwa ntugu inu, ara aijire mwekuru ju thimu. Nareganite na nthitango ino cionthe, ara apetwe bondi ya ciringi 200,000. Igamba riri rikathikirua tariki 19 mweri uju. Nkiripotera Weru TV kuuma koti ya Chuka, mbitawa Samuel Gaishima.